Donate organs, save lives haiba thimda RIMS Imphal, Rotary Club Manipur amadi Manipur Adventure and Mountain Biking Association sinduna RIMS campus tagi Kakching fawba chatkadaba bicycle rally among asi RIMS ki Director Professor G Sunil Kumar Sarmana lamthakre. Organ donation sensitization rally aduga mari lainana Professor G Sunil Kumar Sarmana hai organ donation haibasi khwaidagi thamoi chawba kathokpa makhal amani organ donation gi wantok asi lana loba hek yaunai masi tawbiganu. India pumbagi oina chahi amada organ donation lakh manga toba mathau tai aduga chahi amada organ donation tawriba sina supnadagi lising taramapan khaktani. India gi oina organ donation tawbagi chang asi yamna nembana maram oiraga yoi lakh kaya ama organ phangdabagi khudong chadaba mayoknari. Organ donation asi living organ donation haiba amaga disease organ donation haiba amaga makhal ani khaidui. Kidney liver na chingba transplant tawnariba asi living organ transplantation gi manung challi aduga laikhidraba mi amadagi organ lauraga donate tawba sina disease organ transplantation ni. Organ donation makhal ani asida disease organ donation gi rate asi aduki matik nemi. Masigi maruoiba maramdi organ donation gi matangda mapung phaba lawsing miyamda leitabagi ni haina lawi. Organ donation gi chang nemliba asi hangarhansi hairabadi miyamna disease organ donation da mapung fana support tawba mathau tai hainasu mahakna makha tana phongdokhi. Khogi RIMS Imphal Rotary Club Manipur amsung Mamba na pullaga bicycle rally ama organ donation gi matangda sensitize tawnaba khogi bicycle rally ama sinjari khogi RIMS gi hauraga khogi Kakching baugi tawgudaba drive asida khogi program asina khogi public ta haijan thamjaningi ba potsi organ donation is the most, you can say the biggest, sort of a service to the humanity. Ngasi akhoi gi India gi number oina akhoi gi chahi amada lakh 5 lakhs kumbagi organ donation gi demand lei. Aduga akhoi gi noto gi matungina akhoi gi national authority sigi matungina di around 19,000 gumba donation tawre. Aduna gap si lakh manga dagi khogi 19-20,000 khaki donation si da leiba choba gap si kamaina mention gadagi hai kana khogi public ta organ donation hai si yamna tawya ba doable oiba effort amani have se khogi rally sina khoi public ta demand khogi sensitize tawjaningi aduga khogi human being amana leitaba matamda id suppose khogi organ donation se makhan ani sui amana khogi living organ khoi kidney transplant tawwa adagi disease organ haragana khoi accident gumba da brain death tawga khogi leiroidaba mi ama khogi almost hopeless or situation ama khoina mana donate tawwa sidi khoi organ every organ can be donated except brain khogi cornea tawwa ya adagi khogi heart tawwa ya lungs tawwa ya liver pancreas intestine loin tawwa ya aduna mi amana disease organ donation jina khoi khoi watlis aduna siguma mayam se khoina public ta organ donation gi khoi gi achoba hindrance haragadi mayam da khoi gi misconception public ta khoi gi sensitize to bosi amaru oi habasi khoi gi world gi oi ba kainoni aduna khoi gi ngasi gi effort asida khoi gi public ta khoi gi media gi through da khoina thamjaning isi mayam disease organ id accident to boda imungi leitaba mi ama duna magi organ do piramaga then another life many life can be supported aduga ngasai gap laiba 5 lakhs ki demand do dagi akoi 18-19,000 khak lai bisi kamaina over the period of time mayam si akoi gi gap se mengkhat kadagi haba sida mayam pulap effort ama tongnaba ngasi gi second rally gi through da ina mayam da appeal tawjari. Thank you so much. Safe drive to everyone.